Jadi selama mana nak takut? Sesatnya kita masih tahu pulang ke rumah sendiri. Yang tak sesat tak tahu balik ke rumah. Tapi tak layak. Ini siapa ini? Jadi jadi. Kita sesat tapi tahu balik ke rumah sendiri. Yang dikatakan tak Ya, sesat suara dia. tak tahu balik ke rumah sendiri. Artinya yang selalu mendapat tuduhan sesat itu mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tak sesat, susah kata Allah, dirinya sendiri pun tidak pernah. Jadi biarlah, memang dari dulu lagi masa Rasulullah, ya, di pulau orang. Mula-mula Rasulullah bernama gelarannya Al-Siddiq, apa ni, Al-Amin. Al-Amin, benar. Tetapi setelah turun wahyu, mana pergi Al-Amin? Malah beliau apabila dihalau, diusir. Ya, jadi jangan takut dengan ini. Pada malam ini semua pesan-pesan ini sudah ada di hadapan kita. Marilah kita mula dengan persoalan. Ya, ajukanlah pertanyaan yang dalam-dalam, yang tinggi-tinggi, yang berat-berat, yang sulit-sulit. Jangan membuang-buang masa kita dengan perkara furuk, perkara cabang, perkara ranting. Bertanyalah, ya, yang hebat-hebat. Ini bukan yang Jakarta ada. Bukan. Oh, nak yang ajudan. Ya, baik. Sebelum itu, marilah sama-sama kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala, selawat dan salam kepada junjungan besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapa serta guru-guru kita, janganlah kita lupa. Baik. Bermula anda, silakan aju sebarang pertanyaan. Jikalau ada yang masih terbuku di hati, silakan. Baik. Tadi apa? Situ loh. Mewakili ayahanda. Silakan. Mewakili Suara yang lantang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Salawat dan salam tetap terlimpah ruahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarganya, sahabatnya, dan mudah-mudahan kita semua yang selalu istiqomah berada di jalannya. Mungkin pada malam hari ini, ayahanda, izinkan kami mendapat penjelasan langsung dari ayahanda, karena memang di dalam grup ini ada yang sudah cukup lama bergabung dan ada yang baru juga. Mungkin sebagai perwakilan grup, mohonlah kiranya ayahanda bisa menjelaskan tentang kaidah ataupun metode untuk mengenal Allah ini sampai kepada hakikatnya. Jadi maka hakikat ma'rifatnya ini mulai dari pengenalan diri, asal usul, kemudian mati sebelum mati, barulah kita mengenal Allah. Mungkin 3 itu saja yang mungkin minta penjelasannya Anda. Mungkin bisa memberikan pemahaman yang sama dan luas nanti kepada grup Ma'rifat yang ada di Melawi ini, terutama di Serban 4. Karena sebagian tadi ada yang tidak bisa hadir karena mungkin ada kesibukan dan pekerjaan lain-lainnya. Ini baru bisa sempat hadir malam hari ini. Mungkin itu saja ayahanda. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Boleh tekan ya. Baik, muslim-muslimat, para penonton, para penggemar YouTube yang dirahmati Allah sekalian. Pertanyaannya, bagaimanakah kita mengenal Allah? Bagaimanakah kita mengenal diri? Mengenal Allah, mengenal diri ini jangan sebatas ilmu pengetahuan. Hendaklah dia direalisasikan dalam kehidupan sehari-hari. Bagaimana kaedah mengenal Allah, mengenal diri ini nak direalisasi ni apa? Nak diimplementasikan, ya, menjalankan dalam kehidupan seharian kita. Jangan sekadar ini. Baik. Pada malam ini saya nak mengajak tuan-tuan mengenal Allah melalui kisah Nabi Musa AS. Di Lombok, tempoh hari kita mengenal Allah melalui mati, melalui tidur. Ya. Pada malam ini kita mengambil pendekatan mengenal Allah melalui kisah Nabi Musa AS dengan Bukit Tursinah. Ya. Perhati baik-baik. Setiap kisah ada makna yang tersembunyi. Bolehkah kita mengambil contoh itu? Boleh atau sudah tahu semuanya? Boleh. Ini kan langsung dari kalam ayahanda sendiri, mungkin perlu diperjelas lah. Jadi lebih kurangnya begini. Ya Allah, ya Tuhan, kata Musa, aku ini Nabi lagi Rasul. Ya, ada kaum aku bertanya kepadaku, bagaimanakah aku? Kaum dia bertanya, ya Musa, bagaimana rupa paras Tuhanmu? Bagaimana rupa paras Tuhanmu? Cuba kamu tunjukkan, pamerkan. Lalu Nabi Musa tak boleh jawab. Lalu Nabi Musa ringkasnya, pergilah bertanya Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, ya Tuhanku, aku mohon Allah Subhanahu Wa Taala mempamerkan wajahmu. Aku nak tengok rupamu macam mana, kata Musa. Kerana apa? Kerana kaum aku bertanya Tuhan aku, sedangkan Tuhan mereka boleh tunjuk, boleh bawa, ya, boleh pamer, boleh mandi, boleh gosok. Sedangkan aku dikatakan Nabi lagi Rasul, tak boleh nak cerita rupa paras Tuhan aku. Jadi bagaimana orang nak percaya kepada aku? Orang yang bukan Nabi, orang yang bukan Rasul boleh tunjuk Tuhan dia. Ini Tuhan aku. Ya, berupa sapi lah, berupa patung lah. Ya, boleh pegang, boleh gosok. Ini Tuhan aku. Aku bukan Nabi, aku bukan Rasul, boleh tunjuk Tuhan dia. Tapi engkau ni kata Nabi, kata Rasul, tak boleh tunjuk Tuhanmu. Macam mana aku nak percaya? Jadi begitulah rintihan Nabi Musa kepada Allah, ya Allah, ya Tuhan, tunjukkanlah wajahmu, ya Allah. Aku nak kenal. Dengar baik-baik. Pengajaran ini pengajaran untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala yang sebenar-benar, sebagaimana Nabi Musa mengenal Allah. Nak ambil contoh apa lagi? Inilah contohnya yang terbaik. Nabi Musa nak mengenal Allah. Jadi kita pun ikut cara Nabi Musa mengenal Allah. Nak mengenal Allah malam ni kan? ya. Jadi kita ikut Nabi Musa. Jadi Allah kata, ya Musa, bagaimana aku nak zahirkan wajah aku? Aku bukan ain, aku bukan benda, aku bukan bersifat. Macam mana aku nak paparkan, pamerkan wajah aku? Kecuali aku ini sesuatu benda. Putihkah, hitamkah, bulatkah, panjangkah, pendekkah, bolehlah aku pamerkan. Tapi aku bukan berbentuk. Aku bukan ain. Aku bukan sesuatu. Jadi macam mana aku nak pamerkan wajahku kepadamu, ya Musa?
namun Musa minta juga. Ini cerita, di sebalik cerita tu faham betul-betul. Musa nak juga, ya Allah ya Tuhan, aku bermohon kepadamu, pamerkanlah rupamu ya Allah. Baiklah Musa, jikalau begitulah kehendakmu, kamu tengoklah bukit Tursina. Kamu tengok bukit Tursina baik-baik ya Musa. Tengok dengan mata hati, jangan tengok dengan mata akal. Selagi bukit Tursina itu masih kekal di tapaknya, masih utuh di tapaknya, ya, masih kekal, masih tetap, masih utuh di tapaknya, kamu tidak akan melihat aku Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya ya Musa, pengertian kita ini, selagi Musa memandang Tursina itu Tursina, kamu tidak akan nampak Allah. Perhati Musa, sehingga Tursina itu tidak lagi Tursina, baru kau nampak aku. Jadi penasaranlah Musa, bagaimana ya nak binasakan bukit. Bagaimana? Selagi aku nampak bukit, aku tak nampak Allah. Ya, hiasan Allah. Kau nak tengok wajah aku kan? Ya Musa, aku hanya bagi satu kiasan saja. Jikalau kau faham akan kiasan aku ini, kau dapat mengenal Allah dan dapat mengenal diri pada hari ini, jam ini, saat ini, ketika ini. Jikalau kau faham akan kiasan ini, perhatikan baik-baik Musa. Kau tak payah tengok rupa aku yang asli, wajah aku yang asli. Kau tak perlu. Dengan kiasan ini saja, kau akan dapat melihat rupa aku yang sebenar. So benar-benar asli. Hanya dengan satu kiasan. Kiasan apa? Tengoklah bukit Tursina. Okay. Nampak tak ini bukit? Jikalau kita nampak bukit, kita tak nampak orang. Jadi Nabi Musa pun tengoklah, tilitlah, pandanglah, lihatlah. Dia macam mana ni? Macam mana ni? Nak bagi tengok bukit, tak nampak bukit. Mana mungkin? Mana mungkin bukit supaya tak nampak bukit? Penasaran, bingung dia. Lalu dikenakan Nabi lagi Rasul mempunyai kelebihan tersendiri. Kalau kita tak mungkin. Kalau nak faham sebagaimana Musa, tak mungkin kita faham. Tapi dikarenakan Nabi lagi Rasul, Allah memberi faham. Maka ternyata Nabi Musa memandang akan bukit Tursina ini tidak lagi Tursina. Jadi dengan kata lain, Allah bertajalli akan wajahnya ke atas bukit Tursina ini, kata Quran, maka bukit ini meletup. Betul kan? Faham betul-betul. Quran mengatakan bukit ini meletup. Meletup ini artinya meledak. Meledak ini lebur, hancur. Kalau mengikut fahaman kita, hancur, lebur, meletup, meledak. Quran kata meletup. Quran kata. Tetapi ternyata bukit Tursina masih utuh sampai ke hari ini. Tak ada pula Quran kata selepas meledak dia tumbuh balik, ada? Tak ada. Ternyata apakah Quran itu bohong? Apakah Quran itu pendusta? Allah itu penipu? Tak mungkin. Quran itu benar, kalam Allah itu benar. Tapi benarnya di mana? Dulu kata meletup, meledak, tapi sekarang ternyata ada. Jadi siapa penipu? Allah kah? Quran kah? Siapa menipu? Ya, yang menipu itu ketidakfahaman kita. Bukan Allah menipu, bukan Quran menipu. Kita tak sampai nak menyelaminya. Seumpama tebang di Melawi, tumbang di Segadau. Tebang di Melawi, tumbangnya di Pontianak. Macam mana kita nak ambil, nak sampai jauh? Tapi dengan bimbingan guru-guru, insya-Allah kita mendapat faham pada malam ini. Lalu
meletup meledaklah Bukit Tursina ini. Lalu Nabi Musa pun mengambil kefahaman ini. Oh, pada malam ini katanya sudah kenal aku apa sindiran Allah, apa kiasan Allah, apa misalan Allah pada Bukit Tursina. Lalu dia letak Bukit Tursina ni ke tepi, dibawa bukit itu kepada dirinya. Inilah kiasan Allah sebenar-benar. Bukit Tursina itu akulah. Itu kiasan Bukit Tursina. Jangan duduk di Bukit Tursina. Itu kiasannya. Nabi lagi Rasul sudah mengerti akan kiasan Allah. Diletaknya Bukit Tursina itu pada dirinya sendiri. Mana Bukit Tursina? Inilah Bukit Tursina. Selagi aku nampak Bukit Tursina, aku tidak akan nampak Allah. Setelah ketiadaan Bukit Tursina, maka disitulah aku akan nampak Allah. Lalu Nabi Musa pun pandang sebagaimana bukit tadi. Mana bukit? Bukit itu terdiri dari 4 anasir: zat, sifat, af'al, asma. Mana sifatnya bukit? Mana asma'nya bukit? Mana af'al bukit? Mana zat bukit? Dipandang pada diri. Buang kenyataan, buang ceritanya bukit. Itu hanya kiasan. Ini bukit yang sebenarnya. Ya, kiasan bukit sudah tidak ada cerita lagi. Inilah Bukit Tursina. Selagi aku melihat selagi aku melihat diriku ada, aku tidak akan terlihat Allah. Ya, selagi aku melihat aku ni ada, aku tidak akan melihat Allah. Sebagaimana Bukit Tursina tadi. Jadi bagaimana aku nak menghilangkan diriku ini? Sebagaimana aku hilangkan Bukit Tursina. Lalu dia lihat, aku bernama Musa seumpamanya. Nama iaitu asma. Nama sekalian nama itu milik siapa? Nama sekalian nama itu miliknya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka aku nak mengembalikan nama ini kepada pemiliknya Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah aku mengembalikan nama aku ni Musa kepada Allah, apakah lagi aku bernama? Aku tidak lagi bernama. Tak boleh lagi aku panggil Musa, kerana namaku telah ku kembalikan kepada ampunnya nama. Tilik lagi pengajaran daripada Bukit Tursina tadi dibawa pada dirinya. Mana sifatku? Tadi asma bukan? Ini sifat. Mana sifatku? Tak boleh panggil Musa dah. Musa dah hilang. Mana sifatku? Tangan milik siapa? Jawab. Kaki milik siapa? Allah. Seluruh tubuh milik siapa? Allah. Mana? Mana? Hilang. Selagi aku nampak diriku ada, aku tak nampak Allah. Selagi terlihat bukit, kamu tidak akan nampak Allah. Ini bukit. Mana? Semua hujung rambut sampai ke hujung kaki milik siapa? Allah. Dah hilang dah sifatnya Musa. Dia pandang lagi af'alnya. Af'alnya apa? Perbuatan. Siapa menggerakkan aku angkat tangan? Siapa menggerakkan aku melihat? Siapa menggerakkan aku mendengar? Siapa menggerakkan aku bernafas? Siapa menggerakkan aku hadir ke dunia ini? Mana? Mana af'al aku? Tak ada satu gerak pun aku. Sudah 3 bukan? Lalu zat. Mana zat aku? Iaitu roh kita, nyawa kita. Nyawa milik siapa? Allah. Jadi mana Musa? Tak ada. Namanya terserah, sifatnya terkembali, asmaknya terpulang, zatnya kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mana Musa? Maka dalam Quran kata pingsan. Quran kata apa? Pingsan. Bukit dia kata meletup, Musa dia kata pingsan. Jadi kita dengan meletup, kita kata meledak. Heboh.
penuh bom. Kalaulah meledak, hancur lebur Bukit Tersina, masa kedua ada lagi? Tak ada Quran kata selepas meletup tu naik balik, ada tak? Bermakna Bukit Tersina sebagai itulah, sebagaimana dulu, sebagaimanalah sekarang ini. Cuma kefahaman meledak itu kita tak faham. Kita ingat seumpama kena bom. Begitu juga Nabi Musa pun pengsan. Lalu kita kata pengsan itu tidur, koma. Bukan meledak, bukan koma. Nabi Musa karam, sebagaimana karamnya besi di dalam api. Melebur, lenyap ke dalam wajahnya Allah Subhanahu wa taala. Seumpama leburnya besi ke dalam api. Lebur je Musa itu ke dalam wajahnya Allah. Tak ternampak lagi wajah diri. Ini dikatakan pengsan, bukannya koma begitu. Ya, taknya koma-komanya. Tak ada meledak-meledaknya. Nabi Musa duduk begitu juga, tak ada koma, pengsan. Pengsan itu artinya apa? Karam, tenggelam, hilang, lenyap, mati di dalam wajahnya Allah. Bukan bergabung, bukan bercantum, bukan bersatu dengan Allah, tidak. Seumpama leburnya gelas menjadi kaca. Ada tak gelas ini menjadi kayu? Adakah gelas ini kalau pecah menjadi besi? Gelas lebur di dalam kaca. Adakah gelas ini lain daripada kaca? Begitulah leburnya Nabi Musa ke dalam wajah Allah. Bukan bercantum, bukan bergabung, bukan bersatu, bukan bersyarikat. Seumpama leburnya gelas ke dalam kaca. Jadi fahamlah Nabi Musa AS wajahnya Allah itu, mengenal Allah itu setelah tidak terlihat adanya diri. Selagi aku masih terlihat adanya diri, selagi itulah aku tidak mengenal Allah. Sekarang ini aku sudah mengenal Allah. Macam mana mengenal Allah? Setelah tidak lagi terlihat zat, sifat, asma, af'al. Sudah tidak terlihat aku lagi. Mana? Sifat siapa punya? Allah. Af'al siapa punya? Asma siapa punya? Zat siapa punya? Mana aku? Jadi kalau tidak ada aku, siapa yang ada? Kalau tidak ada aku, siapa ada? Allah. Tak kenal lagi Allah. Kalau tak kenal, maka butalah mata hatimu, buta mata zahir, buta mata. Kalau kita ada, Allah ada, berapa sifat wujud? Dua sifat wujud, maka syiriklah kita pada malam ini. Yang ada tu hanya sifat. Sifat kita ada tidak? Ada. Jadi kalau tidak ada kita, siapa kita? Kalau tidak ada kita, siapa kita? Allah. Tak tahulah. Tak tahulah. Saya pun tak tahu nak jawab. Apa tadi? Nah, kalau tidak adanya kita, siapa yang ada? Dia. Saya tak tahu nak jawab. Masa tu cikgu mati. Nak tanya siapa, cikgu pun mati. Dia tak boleh jawab. Tuan-tuanlah jawab sendiri. Ya. Cuma tak boleh nak mengata aku Allah. Kalau kata aku Allah, berarti ada masih dua wujud. Ada aku, ada Allah. Belum lebur, belum meletup. Mana ada? Ha. Tuhan dia tak ada. Allah. Ya Allah. Tuhan dia tak ada. Kalau ada aku Allah, mana ada dua wujud. Baik. Ini masalah aku Allah ini. Baik. Memang ini. Ini apa ini? Botol. Kita letak di telinga. Cuba letak di telinga. Ada anak yang kata betul. Apa dia kata apa? Mungkin tak korek tu telinga sudah. Apa dia kata? Ada tak dia kata dia botol? Ada tak kata aku botol? Ada. Sebab apa dia kata dia tak botol? Dia tak mengaku dia botol. Sudah kerana sememangnya dia botol. Tak perlu aku mengaku aku botol.
kerana sememangnya aku betul. Begitu juga Allah, tak perlu mengaku kerana sudah sememangnya dia. Ingat, jangan mengaku aku Allah. Dua. Tak ada botol kata aku botol, aku botol, aku botol. Tak ada, bukan? Sebab apa dia tak kata dia botol? Sememangnya dia botol. Jadi kita jangan mengaku aku. Artinya kalau orang tak faham, dia kata wujud aku, wujud Allah. Sudah, dua wujud. Tadi kata fana, baqa, lebur, tiba-tiba ada aku, ada Allah. Tak boleh seperti itu. Tapi kalau kita orang faham, sebutlah aku kah, engkau kah, kami kah, saya kah, satu juga. Kalau orang faham, sebutlah aku Allah kah, kamu Allah kah, kita Allah kah, apa Allah pun sememangnya. Kalau orang faham. Seumpamanya kapas. Ya, seumpama kapas. Kita sebut baju kah, celana kah, kain kah, benang kah, ternyata kapas. Kalau orang faham. Tapi kalau orang faham juga, jangan menyebut aku betul. Nanti keliru orang. Ya? Selesai. Jadi kenalah kita kepada Allah. Malam ini bagaimana kita mengenal Allah setelah tidak lagi terlihat keberadaan dia. Kalau diri kita tidak ada, siapa yang ada? Sebab apa kita boleh melihat sedangkan mata kita buta? Sebab apa kita boleh melihat? Sebab yang melihat itu Allah. Sebab apa kita boleh mendengar sedangkan telinga kita tuli? Sebab yang mendengar Allah. Sebab apa kita boleh ada di sini? Kita tak wujud. Kenapa kita boleh berada? Sebab wujud itu lah Allah. Allah tak pernah meninggalkan kita. Bagaimana kita belajar tadi, wa huwa ma'akum ainama. Allah berada di mana kita berada. Sebab apa? Sebab kita dengan Allah ini umpama gelas dengan kaca. Ada tak gelas? Ada? Ada tak gelas? Ada. Cuba pecahkan. Mana perginya gelas? Beling. Pecah. Tadi ada kaca kan? Ada. Tadi ada gelas kan? Ada. Ni ada ni. Ni gelas kan? Pecah. Mana perginya gelas? Ternyata Baru ingat itu kaca. tak tahulah. Nak jawab tak reti. Tuan-tuan lah yang jawab. Pecahan kaca. Beling. Kalau pecah ada tak lagi kata gelas? Tak ada. Cuma tuan-tuan tak pandai memecahkan gelas menjadi kaca. Masih ada aku. Sebetul sejatinya gelas itu kaca. Kalau kita faham gelas itu kaca, boleh sebut gelas boleh. Gelas boleh. Boleh sebut baju boleh. Yang kita faham baju itu kapas, gelas itu kaca. Fahamlah kita pada hari ini mana Allah. Allah itu ada setelah aku tidak ada. Setelah aku tidak ada, siapa yang ada? Allah. Jadi tak nampak lagi. Itu dia kata wa fi anfusikum afala tubsirun. Untuk mencari Allah ini jangan cari di Afghanistan, jangan cari di bukit, carilah pada dirimu sendiri. Kenapa kamu tak lihat pada dirimu sendiri? Duduk cari atas langit, cari di Mekah, tak akan jumpa. Macam kita ceramah tadi, mencari Allah ini seumpama ada orang mencari unta yang hilang. Satu kampung masuk. Kamu nampak tak unta aku hilang? Kamu nampak tak unta aku hilang? Kamu nampak tak unta aku hilang? Tahu-tahu unta hilanglah sedang ditonggang. Nak jumpa macam mana? Yang dicari itu yang sedang ditonggang. Macam mana boleh jumpa? Begitu juga kita mencari Allah, tak tahu. Sesungguhnya yang mencari itu juga adalah yang dicari. Yang dicari itu dah juga yang mencari. Macam mana nak jumpa? Kamu nampak tak unta aku hilang? Boleh tak jumpa? Sedang unta yang hilanglah yang dicari. Unta yang ditonggang itulah yang dicari. Ikan cari air. Jadi sesungguhnya kita tak perlu cari Allah jauh-jauh. Tilitlah pada dirimu sendiri.
Selagi kamu nampak keberadaan dirimu, selagi itulah kamu tidak akan nampak Allah Subhanahu wa taala. Setelah ketiadaan kita, nampak tak ini apa? Nampak bukan? Basar arti apa? Siapa yang melihat? Allah. Nampak tak? Sebab apa kamu nampak? Allah yang melihat. Kalau pergi tinggi lagi, bukan melihat dah. Tak ada Allah melihat, mana dua wujud. Allah melihat betul, ada dua wujud. Tak ada Allah yang melihat dah. Tengok kalau tinggi lagi. Naikkan lagi. Naikkan lagi. Naikkan lagi. Tak tahu lah nak cakap apa. Sebab masa tu nak tanya dia buru mati. Tak sempat nak tanya. Tuan-tuan lah jawab sendiri. Sama-sama tak tahu. Ditunjuk bisa lain, dikatakan bisa bukan. Ya. Sebab apa kita bisa mendengar? Sebab apa sekarang kita boleh mendengar? Iya. Sebab dia anak. Itulah dia kata yang mengenal itu adalah juga yang dikenal. Yang menyembah itu adalah juga yang disembah. Yang dicari itu adalah juga yang mencari sesungguhnya. Tiada lain melainkan kapas juga. Kenal sudah Allah bukan? Setelah tidak lagi terlihat adanya dia. Tak kenal. Okey. Tadi ada orang minta saya membicarakan tentang zikir, bukan? Siapa yang bertanya tadi? Dia suruh saya cerita tentang zikir kerana banyak di kalangan guru-guru saya mengajar saya berzikir. Zikir berapa ribu tadi katanya? 180 lah. Berzikir. Ya. Minta maaf kalau ada orang yang mengamalkan zikir di sini. Saya tidak persalahkan. Semuanya benar. Nak belajar ilmu mengenal Allah, kena zikir. Belajar ilmu mengenal diri, kena zikir. Ya? Mau tak kita menjawab soalan ini? Oh. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah sekalian, ampun dan maaf sebelumnya kepada guru-guru tarekat. Biasanya yang mengamalkan zikir ini hanya guru tarekat. Kalau guru makrifat, saya kira bukan tak perlu, tak tahulah nak menjawab apa. Baik. Apakah dalilnya? Apakah dalilnya? Baik. Ya. Zikir bahasa Arab. Bahasa Melayu kata apa? Ingat. Buang perkata Arab itu. Kerana kita bukan orang Arab. Untuk jadi Islam tak semestinya orang Arab. Ya, mesti orang Melayu. Orang Melayu pun boleh mengenal Allah. Jadi kenapa nak menggunakan bahasa Arab? Kerana kita tak faham bahasa Arab. Lalu kita melayukan zikir artinya ini. Lalu kita pun ingat kepada Allah, ya, ingat kepada Allah. Saya nak tanya, akal kita ini makhluk paling lemah di dalam makhluk Allah. Bagaimana mungkin yang lemah boleh ingat kepada yang maha tinggi?